Gua dong su angka. Iya, turun sekarang. Angka. Iya. Uang sampe bali. Stop, pi bali. Hah? Sudah, padahal katanya sudah uang, oh. Ah, menang ini kuat. Mama tuh ya bali. Jadi buka belum? Wasit, terjadi pergantian pemain dari Big Boys keluar nomor punggung 38 Ajeng, masuk nomor punggung 48 Ajali. Pakai gigi, Sa. Neo Putra. Putra juara 3. 20 juta tuh. 20 juta tuh. Kita bagi 20 orang. Lumayan tuh, seorang. Iya, harus sumbang juga. Ayo, sumbang 5 juta. Mentok seorang 500 ribu lah. Ini siapa mainnya? Out, out, out. Siapa dia? tendang penalti. Tambahan waktu dong. Tambahan waktu dong. Kalau memang, apa nih tuh? Terjadi pergantian pemain dari Aqua Kuat nomor punggung 12 dan masuk nomor punggung 10, Awa. Bale, bale posisi. Hitam bola, hitam bola. Cale juga begitu tuh gol sama. Yang bisa main dulu, ada kasih mainan, yang kalau katong buka lai, yang ada apa lai, langsung rusak, langsung kasih mainan keluar. Ini isi uang sekarang tuh. Sandung. Akang isi permen lai. Hidup Bandung! Gol itu sayangnya. Oh, gol itu sayangnya. Cale top skor langsung. Begitu ke arah kan par dong, ini kasi dong ini, pas, pas. Iya. Ini su kasi pas par dong. Iya. Ini mau menang sayang, saya dari sini, sini, sayang. Ayo, kakak cewek, kakak cewek. Bisa. Serius ya, ini. Wah, pegang. Dia punya. Ari su serbu dari bahaya ni. Oh, ini pake kunci, Mama. Bola, bola. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Aqua, keluar nomor punggung 11, Aiman, masuk nomor punggung 27, Leon. Salah. Cari konsen, sayang. Iya, cari capek kayaknya. Cari kalau su suara terus capek. Cari kalau su suara terus capek. Hei, hei. Serius baru. Seng bisa jang main seng katong mau main. 0-0 sana, terus kita menang. Itu besok pengurus seng boleh ikut lai. Besok pengurus seng ikut lai, kalo mau balik. Balik, eh. Ini siapa lagi ya? Jarak, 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 kasih jarak, kasih jarak. Balik ke, Alwan. Boleh, sayang. Ini baik ke sayang. Balik, balik, balik. Balik, eh. Datang, datang. Ari. Awas, awas. Datang. Tempel, tempel. Balik, Leo. Datang. Jarak, jarak, jarak. Mundur, sayang. Lagi, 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 lagi. Putih mundur. Tahan, tahan, tahan. Hidup wasit! Hidup wasit gandum! Langsung, Ade. Jalan, jalan. Bola tengah nih. Leon datang, Leon. Tiga, tiga. Hidup Cencu. Hidup Cencu. Hidup Queen. Hidup Queen. Hidup Cencu. Orang serius. Mama itu mama su bilang tahu, masuk taman semua. Salah. Ari, Ari. Pacaran bola. Datang, Leon. Demikian pertandingan antara AFCA dan Big Boy. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak sengketa.